première des choses, félicitations pour la qualification pour le championnat. Maintenant, le match, on s'attendait que ça sera difficile pour nous parce qu'on a 2 points. Il faut gagner les 2 matchs pour espérer se qualifier. Maintenant, on sort de cette compétition. On va consacrer à la compétition nationale. Encore, on va commencer les matchs retour. Mais toujours été, c'est une expérience pour les joueurs. Ils découvrent la Champions League. Il y a des joueurs qui découvrent la Champions League pour la première fois. Même ils découvrent la première division en Algérie. Il faut les encourager, c'est des jeunes. Il y a 3 joueurs qui étaient ici en 2017. Il y a le gardien Zimamouche, Koudri et Miftah. 3 joueurs sur l'ensemble des joueurs. Maintenant, il faut qu'on encourage les joueurs de l'ISMA, c'est des jeunes qui ont 22 ans, 23. يعني انتم ادرى بذلك انتم دي زالجيريان اللي راكم هنايا ادرى بذلك يا دي ماتش سكسيسيف ولا راك تتبع ليسما بيان شاك ماتش يا دي شونجمون تاع لي جوار يا لافي وزواري اللي ولاهم لا بليسور فوك لافي صافي من 30 اكتوبر ما لعبش حتى الماتش تاع لا دانيير فوا اللي لعب ما لازمش ننساوها من 30 نوفمبر من الماتش تاع لالي تاع الوا كازابلانكا باش لعب لا دانيير فوا ان موا يدمي باش لعب زواري ثاني كان بليسي عاود رجع في المنافسه اليوم يعني كاين اللي لعب لي ماتش 4 ماتش كونسيكوتيف يعني كنا نديروا البدائل ما نشونجيوش كاع تركيبه يعني تاع 11 لاعب نشونجيوها توجور نخليو لاعبين سي فري دي جوار دي جان كي يعني اللي راهم اقلموا مع الفريق ولا راهم برزوا في المجموعه ولا في اللعب ديالهم مي فو با لي غريي لازم ما لازمش يتبليساو ياخذوا دي بليسير كبيره اليوم لو كان نشوفوا حنايا اون بوكو جوار بليسي اللي راهم يعني يديو في المشوار وراهم يلعبوا يعني رانا نحافظوا على اللاعبين يعني لو شونجمون تاع الشتاء اللي رانا حابين ندخلوه في لو بان يعني صافي 9 موا ما لعبش ابري ليغامون كروازي ان شاء الله يعني بالعقل اللاعبين هادو سي ديجا اللي نعطوا لهم يعني الوقت اللازم باش يكونوا في التشكيله يعني يا با بروبليم يعني العام راه طويل يعني مازالنا يعني سواء الماتش الدرني ماتش تاع بيترو هذا اللي راح نمدوا اللاعبين ثاني باش يتاقلموا يعني في لا تشامبيونز ليغ ونزيدوا البطوله ولا كاس الجزائر. حنا كنا نستناو صعوبات يعني ما يخفى لك بلي رانا 2 points on est obligé de gagner le match, gagner les 2 matchs. Après on attend aussi pour être qualifié. Maintenant on oublie cette compétition. C'est vrai, la première mi-temps on a commencé bien le match 5 minutes de jeu. C'est nous qui a pris le ballon et tout. La première occasion c'est pour nous. Après 6 minutes de jeu on a encaissé le but, presque 7 minutes de jeu on a encaissé le premier but. Après il y a des équilibres dans l'équipe, dans les 11 et tout. On a encaissé le deuxième but. Malheureusement on a raté encore un but à 2-0, on a raté un but de la tête. Dans les temps morts de la première mi-temps, on a encaissé le 3e but. En deuxième mi-temps, on a rectifié le tir. On a changé un peu la stratégie et tout. On a pris le ballon, on a fait mieux que la première mi-temps. C'est vrai, la première mi-temps, la deuxième mi-temps, c'est différent, mais toujours été, il faut encourager cette équipe qui ont moyenne d'âge, c'est 23 ans, 24 ans. لا يعني احنا باش نعاودوا نوليو ما نعاودوش نوليو حتى اللي موا جويي نهار بدينا وان كانت صعوبات كثيره مازال صعوبات لحد الان الناس كاع تعرف لا سيتياسيون تاع الكلوب كيفاش راهو لو كلوب كي باس دون دي مومون تري ديفيسيل فينونسييرمون اللي نعرفوها اليوم يعني كي بدينا قلنا يعني الهدف الاول اللي سطروا فريق يعني بوفي دوكسيجين كي تدخل المجموعات دور المجموعات ودور المجموعات يعني حنا طحنا مع الجروب اللي ما بريزونتيواش 2000 يعني 2017 سي لوا كازابلانكا شامبيون دافريك يعني خداو الشامبيونز ليغ 2016 سي سانداوس خداوها طحنا في هذا الفوج هذا صعيب افيك دي ايكيب جان اليوم يعني احنا رانا في المرتبه الثالثه في après la compétition. Il reste un match, il faut terminer bien le match contre Petro, il faut bien le terminer. Malheureusement, on joue à 14h, c'est le premier, on joue à 14h. Il faut bien le terminer. Après, on va voir le premier, le 13,
on a encore 4 matchs. 13 jours, on a 4 matchs. 4 matchs, c'est difficile. Il faut qu'on trouve la solution, nous, comment faire avec les joueurs et tout à partir du premier, mais on va consacrer beaucoup plus championnat et Coupe d'Algérie.